Guys, good morning to everyone. Welcome back to another vlog. Assalamualaikum teman-teman saya Indo. Ambo moजाङै dङ. So दिनैनि vlog-आय न'आव मा खालामो खोन्थानो share खालामगोन. Guys, tay hanga मैगं बासिना नागिरदों आंनि सानै bodyguard-आ. आइनुराय. दिलाजि बिहाते फेरखिनायगोन लासिदो. बियार आंनि आमाय फिसा जायो आरोना. नोंथांमोनखौ देखायबाय थायो. ओमफ्राय दायो मैगं बासिना लाव बिजौ. Nah, bisa saya makan. Si bang pasti bayar nampen tamu deh chef kamu lu gibain tamu nana ilang bayar aja. Nusin nam keleman bung nala aku. Fongbai, angin nama biban Boro. Fongbai, angin nama biban Boro. Pasang kelas apa ide? Ang kiji, ang kelas 4. Pasang deh engkau. Ang kelas 4 apa raya di ini? Ini rasa ini saurungan. Kelas masa. Ang bunga. Tahan beringa. Ang bunga dia namun kan? Kelas I read in class KG. Alpa kana misteri. Lapal tu kali guys. Kelas 4. Jangan apa dah, nak bisa dia body. Kelas 4 ang papur saya papur. Ang kelas 4 na papur saya. Nei lain ide guys. Ya. Nice. Lain ide. Dan lain ni say. Bina ini payah besar no. Undi kot sabar ada. Dui sabar nang boy san wow. Dolong kau ni nala. Dui sabar nang nisel. Masang sabar dia payah beri ni sih. Mang goto men sigangaw. Oka hai nai ma hai nai. Pindasi man. Ang ni memenjai men. Ang kena ini kan aku nana. Udi si bang udi si orang men. Daya dali deng. Sekarang wan jangan daki siang Mai sekolah kau kita macam ni. Ang dong bokso kuraya ada bes sase kejumahan nai mancia. Yen ekadumyo kuraya. Sahabat buah untuk darah kenya lasai bengdanga sahabat buah hai ultina bayarana sak kasama-sama untuk ada sahabat buah siri menbai babu Back to my channel babu subscribe channel babu kan ID babu sona babu ni ultina bayar mami ini mami bah amul kemadida kau kasino Ayo. Mama. Tutuli. Oh, tutuli. Katikla. 1 hour later. Hey guys, Jwng dayo. Mulan cakap, Jwng dayo. Challenge kam sikit na Fongbai Jwng jauh. Racer hayo mana mimi se Maggie menasai. Mimi challenge mana saya jenuh because mana punishment hendak jaga na kamu na dah lama dah ada. I'm right here and start kalamsay. Hey guys, 1, 2, 3, ready, steady, go. Kongor. Gula lepe. Ki. Lepe. Hai, satu jam. Ani panagna.
Angkat mama. Iya nama dah. Lu coba siapa? Kau pun sibuk tangan. Tinangkan. Hati besar itu mana? Guys, Jwng dayo जाखांबाय माने आइ बिदि खिथिना ओमफ्राय मिमिया बारा गोथाव जायामोन आरोना दिनै दै बिस्कुट गैला दिनै दै बारा होना गद'नायखाय बारा गोथाव जाबाय ओमफ्राय बिथाङा दायो हारिबाय बिखौ मोनसे माने पानिशमेन्ट मोनखानांगोन बियो अभी मजा आएगा ना बियो ओरैबायदि आरो फिसा नुयो गाइस होमबाबो जि स्पिड जानो हायो ओमफ्राय जि फालतु होनना मिनिहोयो ओमफ्राय बिखौ दायो माबा माने चेलेन्जनि माने मा होनगोन बिखौ मा होनगोन पानिशमेन्टखौ मोनगोन आरो ना मा पानिशमेन्ट जागोन मोनगोन दा बे गस्लाया सोनो सानदों बे गस्लाया जाबाय आमाइनि दे आमाइनि गस्लाखौ आं गानदों ओमफ्राय दायो नायलांदो नोंथांमोना मा पानिशमेन्ट मोनो लेट्स गो बेफोरखौ साबा हामना लानोसै अके नोंथांमोना नायलांबाय थादो दे जोबजासिम अके गाइस बाय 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 दानो जाया दाउनो जागोन दायो फालु लाबोना होबाय आङो नै फ्राय संख्रि दायो आदि हारिबाय दायो पानिशमेन्ट मोनगोन ओमफ्राय दे माबायदि मोनबाय नों हारिनानै आंजों जोबोद दुखु मोनबायलै ओमफ्राय नै बिसोरो आइफोर फोनना लादो बाय खाथियाव दोनै खिथिलाय जाया फोनना होदो ओमफ्राय भिडिअ जायनि सिगाङावहाय फटाबो लादोंमोन आरोना आंनिफ्राय बेखौ बोखारना लाबाय आंनिफ्राय दे एबार जादो फालुखौ बेखौ जेसां मासां हायो बेसेबां जा गोसोयै ना मासां जायो जानो होदो दायो आंखौ एसे अनबाय आंखौ ओंखायनो आंखौ चेलेन्ज खालामना मिथिबायना इसोर हाला खत्म बाय बाय टाटा गुड बाय गया मजा आया और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूं ओमफ्राय दै होनोसैखौ दायो टाउनाव नोंथांमोनजों लोगो मोनगोन Irba, ang nagit ba tayo guys? मायाव चिटिनाय दे आंथ' चेलेन्ज खालामखोना खेबसेबो नोंजों चेलेन्ज खालामनो अके दै होनोसै नोंखौ नोंथांमोना नायलांनो